Setu bet kaset ha digaset amañ en Afghanistan, en Afrik, er C'hosovo, Liban, pe n'ouzon ket pelec'h c'hoazh. Setu bep bloaz an aotrou 'n eskob Kemper a c'houlenne tud da vont e gistal aluzenner en arme. N'oa den ebet, beleg ebet dezhañ an eskopti-mañ en doa c'hoant da vont eno abalamour ma tehe an aluzerien arme eus an arme-vor e Brest ne roent ket ur skouer vat d'ar veleien all. Me a yoa skuizh gant ar skolidi pe da skolioù uhel bremañ, setu 'm eus savet va brec'h da lavaret ma, me 'vije, me 'vije, me 'vije prest da vont. Hag an aotrou eskob deus tu da non, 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 pas, pas toi. Ah, ça t'arriva, pas moi, ou pas cette année. Ah, bloaz a jeu neuze. Oui, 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 l'an prochain on verra. Bon, setu en 2001, 2000... Ah, c'hwi zo desket memestra. On bet, on bet, on eat en arme ha kaset kentañ post, kentañ, kentañ kêriadenn e Charleville-Mézières. Setu va zad, va zad Charleville-Mézières, peut-être an dra zo Lunéville peut-être alors? Oui, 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 ket plec'h oa an dra-se. An dra-se zo les Ardennes, an dra-se zo maté e Belgique déjà. Stok d'ar Belgique an tav. E hag eno on passé, on bet e-pad per bloaz. Met ar pezh a zo engavet eno, n'oan n'on ket chomet pell eno abalamour bep bloaz e vezen kaset ha digaset amañ hag ahont. Hag ez on bet e Kosovo, en Afghanistan, e Liban, en Afrik, tout e-lec'h ma veze kaset da soudarded me a yee da heul ivez kwa. Ah. Setu an dra em eus graet aze per ur bloaz ha goude-se on bet kaset da Lille. Abalamour un dra farsus a zo gavet dre ma oan e La Charleville-Mézières, ouien ket petra ober ken, setu 'm eus memestra em lakaet da zeskiñ mat ar saozneg. Abalamour gant an armeoù pa vez amañ hag ahont, ar pezh a zo implijet ha muioc'h gant muiañ gant an dud eo ar saozneg, setu. Bon, allez, deomp neuze, deskomp. Hag em eus paseet tout penaos un examen quoi, e saozneg. Ha setu, da poent-se e vezen e oa an armeoù e sevel un état-major e Lille, abalamour un état-major war, war skeudenn an OTAN. Setu eno e ranke bezañ tud dezhañ amañ d'ar armeoù Bro-C'hall, met Bro-Saoz ivez, Bro-Almagn, Itali, tout tout ar pezh a zo. Setu an hini a yoa da vont eno e-giz aluzenner an arme a ranke yantav bezañ gouest da gaozeal saozneg mat. Saozneg mat a zo 3-3-3-3, c'est-à-dire gouest da gompren mat an traoù, gouest da gaozeal mat, gouest da skrivañ, gouest abalamour tout a veze graet gant ar skriturioù da poent-se quoi. Setu me me a yoa da poent-se an hini en doa paseet, an hini hepken en doa paseet an dra-se dre tout an aluzerien all quoi. Setu un bet kaset eno abalamour an aotrou 'n eskob evit an arme en doa ranket sentiñ eus ar reolenn-se ha kas dezho e Lille unan hag a ouie un tamm saozneg met gwelloc'h c'hoazh an hini doa doa paseet tout an examinoù evit bezañ anvet eno. Setu on gavet e Lille. Paseet c'hwec'h vloaz eno. Bet kaset ha digaset c'hoazh. Afghanistan, Kosovo, an Afrik, pelec'h c'hoazh, n'ouzon ket. Toull, toull ar eur, toull ar eur ar bed quoi. Setu, ar wech ma soñj e oan e-giz-se penaos e sa prepar va va valizenn evit mont n'ouzon ket en Afghanistan. Setu engavet en en ul librairie e Brest ha goulennet n'ho pije ket aze un guide de voyage evit mont en Afghanistan? N'oa ket. Forzh pelec'h e vezen kaset n'oa tamm guide de voyage ebet an dud n'oa ket n'oant ket evit mont eno setu ar re a yoa o moullañ o voullañ e-giz-se er yeier. evit mont eno ne reent ket fortun vat evit an dra-se kwa. Bon, setu bet allez, en Afghanistan teir gwech, teir gwech c'hwec'h c'hwec'h miz matre, an dra zo memestra. Hein. Er C'hosovo, en Afrik, gwelet, gwelet traoù spontus memestra. Hein. Bet lakaet en Afghanistan allez, 15 bennak a dud yaouank etre 20 ha 30 vloaz er c'haset da zont marv kwa da zont en-dro kwa. Oh, e penaos an dra e oa a yoa kalet ha tout an dud hein. Soñj 'm eus wech kentañ en Afghanistan neuze petra zo bet eno. Ya, an dra e oa an daou gentañ a yoa bet paket gant an Talibaned. Ha penaos, penaos. Setu tout ar c'holonel dont da welet ac'hanon. Padre, Padre eo an anv a zo roet d'an aluzenner en arme. Padre, il faut faire un service pour nos morts. Ah bon, bon, bon. Bon, setu oan aet da ober tamm servij kwa. Kavet tud, kamaraded dezho a yoa prest da lenn un dra bennak ha da, da, da gontañ pezh a oant evito e tout an dra-se mat. Bon, ha goude-se, donc an, an daou arched, ah, ah, un dra. Goulennet am boa da, gant, digant ar c'holonel ha digant ar medisin. Memestra, n'eo ket mat kuzhañ ar re a zo bet lazhet aze ouzh o c'hamaladed. Ha gouest a vije memestra laoskal golo an arched digor evito da welet, da reiñ ur salud diwezhañ d'o c'hamalad, d'o c'hamaladed. Setu an medisin doa lavaret oui mais ah, ah, il faut pas que ça dure trop longtemps parce que ici ça pourrit vite les choses. Non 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 mais non mais setu lakaet de bep seurt traoù e-barzh da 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 zerc'hel da zerc'hel an dra yen un tamm bennak en ho touesk. Hag an dud a yoa, ha me gave din e ket bet tud yaouank, an dud, ar re yaouank o deus un tamm aon d'ar marv memestra. Ma deuet int tout, deuet int tout. Lod da reiñ un tamm salud d'an arched, da, da lod all ober sin ar groaz, ha lod all zoken da ober sin war, war tal o c'hamalad lâret. Ha lod all lakaat un tamm chapeled. Mais amañ, amañ ar re-mañ a zo memestra n'int ket n'int ket aon penaos N'o deus ket aon atav ouzh an dra-se hag an dra-se a ra un dra bennak dezho kwa. Ha goude-se war ar plasenn war, war ar blasenn bras ar c'holonel da lakaat tout an dud tout ar batailhon e se ha tout a, donc an arch, an arched donc arched an daou a yoa lâret o tont e-kreiz ar blasenn. Donc ar c'holoned da lenn dra bennak, ordre du jour, numéro un tel, aujourd'hui nous avons ta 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 ta.